tadi masak mie enak loh. Masak lah. Ada apa kok masak? Silakan, aku bisa masak juga. Cantolkan di mana? Enggak apa-apa, Le. Nggak ada cantolan. Dibeli lo mul. Oh iya ya. Lah dibeli diwul-wul taruh bawah. Nggak pandai kan. Ini ikannya jarang makan, sekali makan Besar, Bang. bisa. Itu tadi matai betes.